Aku teringat kalimat ibuku, "Anakku, memang bapak tak mengandung, tapi darahnya mengalir di darahmu. Memang bapak tak menyusuimu, tapi dari keringatnya lah setiap suapan yang menjadi air susumu. Nak, bapak memang tak menjagaimu setiap saat, tapi tahukah kau, dalam doanya tak pernah terlupa namamu disebutnya. Tangisan bapak mungkin tak pernah kau dengar, karena dia ingin terlihat kuat, agar kau tak ragu untuk berlindung di lengan dan dadanya ketika merasa tak aman. Dia ingin kau mandiri agar ketika dia tiada, kau sanggup menghadapi semua sendiri. Ibu ingin kau tahu, nak, bahwa cinta bapakmu sama besarnya dengan cinta ibu, karena di dirinya juga terdapat surga bagimu. Hormati dan sayangi." Aku teringat kalimat ibu.